Jói, blessaður, velkomin í Takk fyrir það Hefur ekki bara, talað þetta tæpitungulaust, taka þrjú Velkomin í þetta siparspjall Herðu, fyrst sagan á göttinu, eitthvað kannast svona í byrjun, hvað er þetta? Já, hérna við, kannin okkar farin, eða kannin sem við fengum uppálega Við sænum kanna snemma í sumar, fengum þann leikmann sem vorum að leitast eftir og hérna fórum að ég hélt í svona öryggi, leikmann sem búin að vera einn áður og bæði búin að þekkja aðstæður og veit hvað hann var að fara í en hún var búin að vera einn í einhverja tíu daga þegar það kemur upp staða að hún fær tilbúið annar staða frá og í kjölfarið þá bara sömdu umboðsmaðurinn og stjórnun okkar um eitthvað lausnagjald og þannig að við erum bara á núllpunkti og byrja aftur að leita Og þú ert væntalega að byrja að svona þreifa fyrir þér? Já, bara leið og þessar fréttir komu og það bara tekur tíma að finna rétta leikmanninn og það hérna þjálfarnir þekkja það, þetta er skemmtileg vinna Já, og sem betur verið hefur nú smá tíma, það er ekki, mótið er ekki að byrja á morgun svo sem en auðvitað viltu náttúrulega ganga frá þessu væntalega sem fyrst Já, klárlega En í leiðinni að velja réttu manneskjunar líka Jú, maður þarf að reyna að velja vel og tíminn, jú, auðvitað var alltaf best að vera með eins og við settum þetta upp, fá kannan í byrjun september og verðum að æfa með okkur í mánu þegar að fyrsti leikur í móti en það gekk ekki upp núna bara út af þessum aðstæðum, þannig að við bara vinnum með það sem við fá Það er bara að taka á því Já. Og hérna, menna, hver, verður kannin verður einn útlendingur hjá þér í vetur eða hvernig sérðu það fyrir þér? Við byrjum allavega með kanna og svo tökum við stöðun á því Taka bara að sjá hvernig þetta spilast Já. Hvaða aðra breytingar eru, núna kemur við liðið upp úr fyrstu deild fyrra Já. Væntalega dóttir breyting að koma í Dominos Algjörlega Verða mikla breytingar? Á hópnum, þá náttúrulega verðum við með kanna og ekki með kanna í fyrra nema bara rétt síðasta mánuðin Þannig við verðum með kanna allt tímabilið eins og öll liðin alltaf Fáum Bríett inn í það sem er mjög, mjög sterkt og síðan hafa bara stelpur sem hafa verið í burtu grindvíska stelpur, annarkvort hætt eða komu upp úr yngurflokkurinn sem inn í hópinn þannig að hópurinn hefur svona aðeins mótast en kjarninn af leikinmönnum er svo sami plus náttúrulega Bríett Já, og engin farin síðan í fyrra? Er ekki að þeim sem enduðu tímabili það voru mikla breytingar á tímabilinu í fyrra það voru fimm sem heldist úr lestinni Þannig að þær eru ekki núna, þannig að Já. Við bara erum búin að fá upp í æfingahópinn Já. Þannig að við erum með 15 manna æfingahóp og líf okkur á æfingu Ok, og hvernig svona leggst vittur í þið? Hvernig sérðu ykkur fyrir þeir í þessari baráttu? Sko, við erum, ég veit það ekki ennþá Vill að ég hef ekki alveg, höfum ekki ennþá tekið leik við alvöru úrstelda lið með útlendingum og svona, þannig að við rennum svolítið blint í sjón við erum með ungar stelpur sem eru búin að sanna sig í yngri flokkum búin að sanna sig í yngri landsliðum búin að sanna sig í fyrstildinni en margar hverjar eiga eftir að sanna sig í úrvalsdeild og hérna þannig að það er svolítið spurningin hvar við stöndum þegar við komum í úrvalsdeildina hversu fljótt við náum að þroskast við erum það með Ingibjörgu, Bríett og Hrund sem hafa spilað í úrvalsdeild Ólöf Sigrún eitthvað aðeins líka en hérna meiri hlutin á svona eftir að sanna sig í deildinni þó við séum með þrjá tvo reynslubolta og svo útlending þá er hinar svona eftir að sanna sig og það er bara spennandi Og engir æfingaleikir á móti úrvalsdeildarliðum ennþá en ef ég maður rétt ég heiti Jonna og Mándag, minna það sé ekki bara leikur í hvaða kvöld? Leikur í kvöld, já, fyrsti leikur með dómurum og það er vantarlega með kannan, ég þekki það ekki alveg Við spilum við hauka daginn en þá meira svona æfingar stemming okkur vantaði mikið að leikmönnum Þannig að hérna næstu daga svona fara svolítið í að sjá bara hvað við stöndum og En vantarlega mun líka breyta máli, ég meina kanninn er alltaf mjög þannig sé ég mikilvægur í þessum kvennabolta, tekur mikið til svona annað þannig að við erum ekki með kanni í þessum leikjum við væntanlega ekki gefa þér þannig sé neina mynd Við gefum mér einhverja mynd, einhverja mynd okkur já. Öllum en svona alltaf sjáum við þetta þegar að kanni komin inn í og spilum kringum það hvar svona nákvæmlega við stöndum og hérna, við gerum okkur alla grein fyrir því að við erum nýliðar og við höfum eftir að sanna okkur bæði þjálfarinn rúkki í þessu og margir leikmenni þannig að við gerum okkur alveg grein fyrir stöðunum sem við erum í og hérna já, við erum tilbúin að
takast á hann. Já, þannig að engin svona markmið, kannski, og raunhaft að vera búa sér til einhver markmið núna þegar þú veistur hún ekkert hvað þú ert að fara út í. Það fundur á morgun, það sem við ætlum bara að fara yfir þetta og ræða málum nákvæmlega hvað við ætlum að gera. Ok. En náttúrulega erfitt að setja fingur á það þegar við veistu ekki hvað þú stendur gagnvart hinum. Nei, þú ert ekki komið útlendingin. Já, já en, hérna, en það er samt að hafa gildi og vinna út frá þeim. Já. Hvaða liði verða sterkust í veturöldu? Þetta stefnir í Val og KR. Það er bara þannig. Mér sýnist það. Bara mjög, mjög sterkir leikmanna hópar. Keflavík náttúrulega með mikinn stóran kjarna í íslensku leikmanni. Svo náttúrulega bara veit maður ekki með Borganes og Snæfell, þú veist hvað hérna, hvað útlendinga þeir fá. Hversu marga og allt það. Haukarnir eru flottir, spilum æfingaleik við og erum með mikið af veist, góðum íslensku stelpum sem hafa verið lengi saman og verið að bæta við sér. Þannig að þetta er sterk deild. Breiðablik náttúrulega flottir líka, þannig að þetta bara en KR og Valur svona fyrirfram undir virka sterkust á pappír. Og þið eigið hvaða leik? Það er Valur í fyrsta leik. Valur í fyrsta leik. Bara eldskýrt bara strax. Bara dembum okkur út í þetta. Dembum okkur út í djúpu launa frægu. Hvaða bolta myndu reyna að láta liðið spila í vetur? Þú veist, verður þetta svipar áslur í fyrra eða? Við erum að vinna út frá svipuðum pælingum og í fyrra. En hérna með smá lagfæringum og breytingum. Þar eru ungar, þar eru ferskar, þannig að það gefur svolítið auga leið að það verður smá læti í okkur. Þetta að hlaupa. Spila hratt og hérna og orku í vörn, þannig að það vil ekki upp með það. Ertu með einhver skilabót til áhorfenda, grindvískar áhorfenda? Mér persónulega finnst þetta bara spennandi. Bara mikið af uppöldum stelpum. Mm-hmm. Og hægt að telja sem Bríet næst sem heimakonu búin að búa hérna í þrjú ár tengingar inn í Grindavík þannig að rauninni Kani og svo er þetta bara stelpur sem búa í Grindavík sem hafa verið hérna að alast upp allavega körfuboltalega þetta var ég að tala Sigrún Elfu sem er komin þegar það var í tíundabekk búin að vera hérna hjá okkur núna eitthvað fimmt ári vandalega það þannig að og menn auðvitað er það bara þannig og þú ættir að þekka það sjálfur eða þú ert komin hingað í bæinn þá ertu bara komið gult blóð í æðar nánast á núleitinu þengi. Jú. Þannig að allavega þú kemur á leiki þá þekkiru leikmennina. Þú veist hverju þetta eru stelpur sem hafa bara verið að rölda hérna um götur það skipti gríðarlegu máli. Ég myndi halda að það myndi skipta máli fyrir hinn almenna grindingingu koma á leiki. Algjörlega. Þannig að það er eitthvað tenging og ég ætla að vona að þessi tenging svona feiki eitthvað áhuga, feiki eitthvað nesta svona þannig að það komið meðutir með það því að við erum nýlegar, við þurfum á bara öllu jákvæða halda. Og er ekki einfallega miklu, miklu skemmtilega að fara að þjálfa í vetur í dómur og svona alltaf athyglin er mikil í, ég meina stötu sport er að sinna þessu gífulega vel. Er þetta ekki mjög spennandi fyrir þig að fara að þjálfa undir þessum flóðljósum? Jú, og hérna bara fyrir þess að stelpur, veist. Þannig núna er það komnar á, það fengur svona aðeins að þroska síðu tvö ári í fyrstu deildinni. Núna hérna er bara komið að svolítið stóru prófi. Mm-hmm. Ég er búin að segja það mjög oft að þetta er munur og ég vona að það séu svona að meðtaka það. Og Ingibjörgur duglega með mér líka að benda þeim á að það er stökk upp deild. Við gerum okkur grein fyrir því og verum að reyna að dæla þessari vitnesku í þær að þetta sé það er mikill munur á deildum, gerum okkur grein fyrir því og hérna, við þurfum að taka hröðum framförum þegar við erum að koma með stelpur sem að hafa ekki verið að spila í úrvalsdeild áður að þá hérna þá þurfum að læra hratt og leggja á okkur. Já, og þær eru náttúrulega ungar en þær eru árinu eldri og þegar þú ert ungur þá mæntalega munar hvert ár svona þegar þú ert svona að þroskast og dafna þetta ekki. Algjörlega. Og hérna, já, bara það er talent í mörgum hverjum og hérna, ég efast ekki körfubolta hæfileika þeirra eða neitt það heldur miklu frekar hversu mikið þær eru tilbúin að taka
stökkið. Það leggja á sig að, að það bara erfiðar að fá boltan, það erfiðar að, að halda mannum sér fram að sig. Það bara allt, þú eru að spila á móti betri leikmönnum í öllum stöðum. Þannig að, að þú verður heldur betur að vera tánum til þess að takast á við þá áskorun sem er líka bara skemmtilega sko. Þannig verður betri og ég tel að, að það sé rétt skref fyrir þessar stelpur að verða betri leikmenn að, að vera í úrvalsdeildinni og bara áframga. Já, og ég get ekki betur sé á þér en þú mættir bara boru brattur til leiks. Já, klart. Glasið bara hálffullt eða ekki? Annarkort er það bara hálffullt eða tómt eða ekki. Þetta er bara hálft glas. Það er ekki verið að eigi tími að rökra það hvort það sé hálf fullt eða hálf tómt. Flott, takk fyrir.